Assalamualaikum teman-teman, jumpa lagi bersama Ondel-Ondel Ucup nih guys. Teman-teman udah tahu kan kalau di Jakarta dan sekitarnya sedang dilakukan pembatasan sosial berskala besar atau yang sering disebut dengan PSBB. So, bagi teman-teman yang tidak ada keperluan mendesak, lebih baik di rumah aja ya. Kalau terpaksa jangan lupa pakai masker ya, seperti Ucup sekarang pakai ya guys. Iya betul itu Cup, Babe setuju banget kali ini Cup, hehehe. Iya Be, tumben Ucup sekarang pinter banget ya. Cup Cup, kalau pakai masker kayak gini boleh kagak? Hahaha, itu mah nutup mulut doang kali Cok. Yang benar itu mulut dan hidung, tertutup masker juga. Oh gitu ya, soalnya napas gue jadi sesek Cup kalau pakai masker. Ingat ya, kalau pakai masker itu melindungi kita dari virus yang ukurannya sangat kecil. Jadi lebih amannya pakai masker yang benar ya. Oke deh Cup. Lihat nih guys, superhero yang sebelumnya nggak pakai masker sekarang jadi pakai masker ya guys. Hohoho, bener kamu Cup. Dulu mah masih aman, kagak pakai masker Cup. Ganti baju sama sisir doang biar rambutnya klimis. Sekarang mah kudu wajib pakai masker nih Cup. Nah, kalau super ondel-ondel mah udah bener nih. Kalau aku udah pakai masker dari dulu Cup, jadi kagak usah pakai masker lagi ya. Kalau Bumble ondel-ondel mah udah bener nih, udah aman. Ucup, Ucup, kalau aku udah pakai masker juga kan Cup? Nah, kalau Kapten ondel-ondel mah maskernya terbalik nih. Masa yang ditutupnya mukanya, tapi mulut dan hidungnya kebuka. Hahaha. Oh iya ya, kalau pakai masker cuma kelihatan mata doang dong. Hohohoho. Iya bener tuh Kapten. Sekarang jadi kayak ninja. Hehehe. Cup, gua udah bener nih pakai maskernya kan? Oh, Om Iron ondel-ondel mas senior aye udah bener top Marco top. Masih Cup, kita kan sebagai senior kudu memberi contoh yang bener ke anak muda zaman sekarang ye. Kalau gue gimana Cup? Udah bener kagak? Wah, murid kesayangan Iron ondel-ondel mah pasti sudah bener dong. Hehehe, makasih ya Cup. Teman-teman jangan lupa ya, stay at home dan jangan lupa kalau keluar pakai masker. Sampai jumpa, jangan lupa yang belum subscribe silahkan subscribe ya guys. Sampai jumpa.